Уус Алдан улууһугар Саха Липснели хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оһохторун ылан туруортаран тыа сиригэр хас да ыал толору хааччыллыылаах дьиэлэри туттан киирдилэр. Улуус кииниттэн 80 километр ыраах сытар Бээди бөһүөлэгин олохтоохторо Жирковтар дьиэ кэргэн ааспыт күһүн Саха Липснели хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэттэн оһох ылан туруортаран бэрт сынньалаҥнык сылаастык кыстыгы туораан эрэллэрин туһунан үөрэ-көтө кэпсииллэр. Боростуой оҕонон була күнү быһа, түүнү быһа диэбит курдук хаста да оттор этибит. Паровоз курдук. Олох билигин буоллаҕына эти оһохпутунан суукка биирдэ или чоҕунан сороҕор олохто иккитэ икки уһукка булан баран биирдэ оттобут. Бу оһохтор литовскай компания оҥорон таһаарар оһохторун аҕалан миэстэтигэр таҥан тарҕаталлар. Икки сыл үлэлээбиттэрин устатыгар республика үрдүнэн үс сүүсчэкэ оһоҕу тарҕаппыттар. Атыылаһар дьоҥҥо хас биирдиилэригэр Саха Липснеле тэрилтэ үлэһиттэрэ хайдах туттуллуохтааҕын үөрэтэн быһааран биэрэллэр. Бу дьиэ иэнэ буоллаҕына 130 квадратный метра бу тугун иһин барытын ааҕан турар. Онтон былаан быһыытынан по проекту бу мас дьиэҕэ хаха дьиэтигэр хап 205 квадрат кыйар. Онтон утепленнай холобур эбии утеплениелаах хап эбэтэр энергоэффективнай дьиэлэргэ бу билиҥҥи хаҥа тутуллар диир. Олорго 400-405 квадраттаах иэннээх дьиэлэр эмиэ кыйар аадьу. Саха Липснеле уонна Теплокомфорт тэрилтэ кэлиҥҥи кэмҥэ бииргэ кыттыһан үлэлииллэрэ көдьүүстээҕин көрдөрдө. Ол курдук, Саха Липснеле оһохторун туруоран биэрдэҕинэ, Теплокомфорт бу оһохтору туһанан благоустройствотын холбоон биэрэр буолан, саҥа дьиэ туттан киирэр ыалга быдан табыгастаах буолбут. Кэлиҥҥи кэмҥэ тыа сиригэр эдэр ыаллар олохсуйар буолан эрэллэр. Улууска элбэх бөһүөлэккэ саҥа кварталлар баар буоллулар. Эдэр дьон билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир толору хааччыллыылаах дьиэлэри тута сатыыллар. Уһун Күөл бөһүөлэгин олохтооҕо Иван Сивцев ааспыт сайын дьиэ туттан киирбитэ. Бу бөһүөлэккэ эмиэ биир бастакыннан Липс-Неле оһох туруоран кыстаан эрэр. Дигинэ тугун систиэмэтин таптахабаас үчүгэй быһыла. Ата мини систиэмэтэ кытта табыллыбата. Арыйчы уута элбэх буолла. Олуон иккитэ оттон күҥҥэ. 12 чаастара. Ата ата систиэмэтин уутун аҕыйаттахха миэнэ 300 киирэн турар. 105-инэн киирдэҕинэ ара суукка турук быһа. Дьэ бу курдук эдэр ыаллар толору хааччыллыылаах дьиэҕэ олорор, итиэннэ оһох оттуу үлэтин чэпчэтэр туһугар бу Липснеле оһоҕу туттар буолан эрэллэр. Кырдьык даҕаны биһиги улууска өтөрүнэн гаас киирбэт. Ыал 100% ититии ситимигэр холбоммот кэмигэр ордук кырыы кыра бөһүөлэктэргэ үлэни чэпчэтиигэ оттук маһы экономиялыырга маннык оһохтор олус наадалаахтар. Нария Бочкарева, Илья Бурнашов, Саха телевидениета, Уус Алдан.